asperges me. Domine, hyssopho et mundabor, lavabis me, et super nivem dealbabor. Ad te levavi animam meam. Deus meus, in te confido, non erubescam, neque irrideant me inimici mei. Et enim universi, qui te expectant, non confundentur. Vias tuas, Domine, demonstra mihi, et semitas tuas edoce me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ad te levavi animam meam. Deus meus, in te confido, non erubescam, neque irrideant me inimici mei. Et enim universi, qui te expectant, non confundentur. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Universi, qui te expectant, non confundentur, Domine. Vias tuas, Domine, notas fac mihi. Et semitas tuas. Edoce me. Ostende nobis, Domine. Misericordiam tuam. Et salutare tuum. Da nobis. Alleluia. Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum, ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum, non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Ad te, Domine, Animam meam Deus meus, in te confido. Non erubescam, neque irrideant me inimici mei. Et enim universi qui te expectant non confundentur. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Dominus dabit benignitatem et terra nostra dabit fructum suum. Complacuisti tibi, Domine, in terra tua, convertisti captivitatem Iacob. Dominus dabit benignitatem, et terra nostra dabit fructum suum. Veritas de terra orta est, et iustitia de caelo prospexit. Dominus et terra nostra dabit fructum suum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus dabit benignitatem, et terra nostra dabit fructum suum. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Ite missa est. Deo gratias.